ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Saan ka kadian nagpasada? Apay nga, adda ka dito'y kabildatan ngay. Ayan nga, ti tricycle mo. Yung bati kay talirang kail. Ha! Di mo tagandarain. Aglat-latin samot amin ngamin aparte ti tricycle mo. Uwan nga rudang kail. Awanin ti pasadak. Ang mga nuray matariman kat madadahil tumanain. Nung ata ipirkilo mo. Ay, saan mo taang kail? Mabalin pa imot nga agandar. Aglat-latin sa pay ti andarnan. Kanayon mo mat nga ipatariman. Di mapanmit lang, ti mapasadaam. Iti kapapatarimaan mo. Ay, adadan ngawan pagpasada ka, no ilako kakas iti kunam. Anya ngay nga ti kayat mo nga aramidin. Kas dyan ti tricycle mo. Uray ka matarimaan. Nagpasada tumot lang ang kain. Ayan ti tricycle mo, kuaraw ga. Nakitak mat adim saag ka iti sabali at tricycle. Impatarimaan ka o kagawad. Nadadaal nga main. Manon, saan ka di anabiit kay impatarimaan mo? Nga raw, nabiit pa ilang dayjay ngam nadadaal manain. Kasano, kat kanayon ka ngamin nga overload. Sayang ngamin ti biyahe, nukurang ti pasahiraw. Wanang daras mo't amadadaal no kasjay nga overload. Nadala ko makwartak, gumatang iti kabarbaraw. May mayat no gumatang ka iti barong ngam ti kanayon ka ngagpatarimaan. Ay, nagpabulot ka man nga ro iti kwartam kagawad. Nanya nga iti pabulod ko. Kat ti koleksyon ko kat pagsakadak mat iti lakok. Kasano adi madadal ti tricycle ni Kuaraw? Kat agpalastog mga main. Apay ngagpalastog ako ng Nga putawan pulis dito'y kabildatan, ipaturay na mutay nga agsabong ti tricycle na. Anya ti kayat mo asawan iti agsabong. Adda taplawd, ken adda pa'y agtakdar iti ruangan, wenno iti likod na pagyanan ti karga. Ay kat madadaal ngagpay so adagos, ano kas jay? Ay, di namit amungan, nadan ti tricycle na. Di saan nga rudan ngagpaspasada ni Kuaraw. Itsali na, tawon mo ti pasadanan. Ay, kaasimot nga ruda. Sana kaasay, no di kat gungguna na. Nagtangkin kami ti ulo na. Overload na kanayan. Kasta ka, day? Kapitan, ada ka di amo manasing peta driver. Apay ka di no ada paray. Kanya nga ti masapul mau. Ipapasada ko mati jeep ko Pimanaw nga minti sigod amang ipaspasada. Napan ka no jay Manila. Ay, ada ka pare. Isuti irekomendakan ka. Alaman nga roda, pare kapitan. Umay kayon to jay balay tag sa sarita tayo, uwad pare. Umay kami to iti gwapo ka anak ka. Saan ka di managbaybay aja ka anak ka? Pare kapitan. Di kagda nagparay. Jak ipalubos, baybayan na ti jeep mau. Very good nga rod no kasta. Awan ka din ni Kwarog dito, dungo? Awan ba't, apay ka day. Anya ti bagamkan kwa na. Ada ko maipadrive da kan kwa na a jeep. May mayat day jayan, ngam jay tricycle na, nga aglatlati, pati ungor na. Di kad nasayaat, no adda ipapasada daken kwa na. Kadua ko mga rod, amapan ijay balay ti kumparit. Saan pa'y mat nga imay ditoy? Ay, amang ano na pa ni ayan ti kakadwa na atanod. Inak man biro kandunghaw. Amang ano ibabawi ti kumparit. No, di kampay lamapan ita. Wendo saan, awagam laangan, tapno maamwam no sa dino ti ayan na. Apay napnapan ang parok. No, ada umasidag aswerte, ngam aday wamay. Niya ka di aswerte ang kahit. Enta ka di balasang asimang bay. Ay, balasang asasawam mat.
At mangipadrive, wano mangipapasada iti jeep na. Nabartek kamat. Jeep po naman kayo. Gusto ka dito ng ikaw. Wente saan ka siguro atulang. Ang kasano ang makapanta ka, nay. Nakadrunk kamat. Ay, sana ka nabartakan kay. Maangot tupay nga agat arak ka. Sigurado. Saan nga italak ti akin kukat ti jeep? Ay, nagsayang ay. Ay. Mabalin ka din ngayon ton bigatan na mapantanggay. Ay, masapol, asaan ka nabartak? Wanang kail. Sana nga minumiti arakin ton bigat. Anak mo saan kayo nga umay, pare? Ay, ipadrive ko kumaniti sa bali. Awan nga minto'y ka nakak-idikal man, pare. Rabi, asimang pare. Pagsasaritaan tayo nga roti boundary nga itid na. Uwan, pare. Di kagdanak nalaing akas kanyak to'y kaanak ha. Ay, barok. Nanad ka kadimit lang no si kati mangipasada iti jeep ko. Ay, unta ta. Ikarik asaan ko abay-bay anti-jeep mau. Nasayat. No, madlaw ko. Saan ka? Ananad. Ay, ibabawik ti jeep. Ay, wanak ti jeep mau, tata. Wala. Si kanti mangipasada iti jeep ko. Ang amtuhay ko na kon. Ibabawik. No, sana nasayat. Ramin mo. Ha! Permimit nga overload kan. No makita na ka. Di akin jeep iti data. Sus. Mga no ibabawi na. Sana makita. Tasaan mo't nga umay di tawi. Inak to ito ti boundary. Nalpas manayin. Uray saan nga umay di tawi. No adda makaidanon. Paano na? Sino nga kumati mangidanon kan kwanang kail? Mumaya. Adalata mo idagiti biyangot. Idanon da ka na yun ka nga overload. Daitak to pa'y tingiwat ti mangidanaw. Ha? Daitam? Apay bambantayam dagiti tao. Tapno amom no asino ti mangidanon. Inakit di man na nagpasada. Ado ita ti estudyante nga aglugan. Saan mo unay Apay apagdanagam ay ano mapuno ti Jape. Uray ado ti aglugan. Basta agpliti damat amin. Apay ngayon sarding mo ti Jape ko arab. Napuno lang aruday. Apay ag-pick up ka pala Di mo ka di makita dagiti agparparang estudyante, data. Uy naangam na puno mga arudan dahi tulugan. Magsisinaklot kami kanay. Agtaplod dagita. Agbitin pa'y tidaduma. Tatabataw. No adda umulog, inkasinger ti pliti da. Kasla siya ti konduktoray. Wana na. Ikang kanto matitibingay mau. Nagsayatan. Mala, at konduktora nga ron, adi na oras. Tata, nagado ti estudyante alimugan. At dasaan nga agplite, no di ka umulog nga agsinger. Mala, siya nga ron, ti agsinger, iti pliti da. Dapat agparpara pulis ko araw. Gapo siguro ta makita na nga do ti pasahiros ko iso aparain na ti Jape. Kasano nga Kabarbaro pa'y lang day tapulais. Kanagmay samay. Lapsan dagit day. Sos, delikadon siya. Umawawag mo ti cellphone na. Di kagdanag. Umulog to dagita estudyante inton at data ni di pagadalan. Basta ka day. Ang mga nod naman ng pulis ni tangay. Baba. Anday tanti pagadalan na. Umulugan dagiti estudyante ang nagtapload. Umulog ang mga ruday. Tayo na agsingay. At naman ng pulis nagparpara. Nagbalangan pa ititing na ti kalsada. Ay kapalitan na sumardang kakwaraw. Abay ka day, Apo Pulais. Sigatin niya wag daan nag-overload itay. Dahito iti picture tilugan mo ngay paspasadam. Insend da iti cellphone ko. Ado tinaglugan iti taplod. At dapay nakabitin. Ay, kuwan naman. Kasi nga mindag iti estudyantay no maladaw da. Isungayin lugan ko idasar. Kasanon no maaksidente kayo? Nanadak mo't ang driver, sir. Saan nga umnuday tarason? Nag-overload ka. Apay adi mo yung sardeng. Idi pinarada ka ti kadwak. Ay, kunang ma-overload, sir. Anya nga iti pagyanan na ngay no isardeng kao.
Anya? Hoy, sayatam ti pa nagsungsungbat mo Sungsungbatan kayo lang, sir. Ulitak ti salutson. Apay ati mo insardag, iti pinara na katikadwak. Awan nga rod pagtugawan na, sir. Napuno nga main. Aglugan ay adya polis. Pinara na ka, tada violation mo. Di namot nga minimbaga. Asaan gayang maglugan? Kunak no aglugan, ta nagparamot nga min, sir. Lisensya. Ha? Saan ka di nga imbagak asan ka nga overload, ha? Kunak ano awan pulis ang kay. Ura awan pulis! Saan aron ba nga overload ka? Nagtangkan ti ulom kan lapayag mo. Ang gail, inta sa kang lisensya. Di nakiramraman. Inkaalaan asiksi ka. Mangibabain ka. Sapay nagdakil ti multak. Sigurado no saan anatangkan ta ulom. Awan ko maday ta parikot mo ita. Dagi jay to mata pulis. Di mo pa basulan ida. Inarami da lang ti pagrebengan da. Sakpay lang mo tinatumpungan dati nilew. Agsipod. Tati jeep nga iman maniham kat nakita da anag overload. Siyempre, tiliwan da ka. Anyati ko na, natiliw ni Kwarog. Imbalod da ka, day. Ay, unay ka tayong balo, day. Saan pa'y mo da? Anya ngay nga rin tinaramid da kankwana. Inala da, tilisensya na. Mapananto sa kain. Apay anatilaw, anya ti basol na. Overloading ka now. Nagado nga min ti pasayeros na. Siyakpay kumati konduktor na. Konduktor? Apay nga min nag-overload. Kaya nangarod nga ado ti makulikta na apasahe, kadagiti pasaheros. Ay, day tati pagdaksan na iti tao asan amapnek iti basay. Kaya't na nga adaw ti maliksab na. Ay, sayang. Agkonduktora ko ma. Dakdakkel mo't lang ti sapol mo, naagmula ka langan. Sa bagay mo't agpaysaw, day tako na, tuyang. Mabalin lang tako mamot ngag-extract, ngag-konduktor, no nalpasak nga nagmula. Natiliw ka mo't gayam. Ibabawi kong tijip. Tadi mo mo't amaw nga anadan. Ay, saan ko mamot, tata? Di karek. Sana ko nga overload. Ay, lading itak. Ngam naamwak ka, nadadaal ka no ti tricycle mau. Takanayon ka nga overload. Ay, kasandak mo, tata. Awan ipasada. Nukasyan ka. Di mo mo't amwak kasyan, tilugan ko. Ang mga no, madadaal na kasi ti tricycle mau. Ay, saan tata? Manipod ita. Nagbalina ko na nasingpat ka na driver. Aramidem to day tayo ti tricycle mau. Nga madan na birukak. Mangibiyahe iti lugan ka. Saan kun nga italak iti kasken ka? Barumbado driver. Anya nga iti aramidem ita, kat awan metten ti lisensyam. Kwarta manantay, inaksakaan ti lisensya. Ay, awan lang arudan ti ibiyahem, awan pa'y ti lisensyam. Numaalak ti lisensya, mabalin mo't siguro ti tricycle ka. Anggam no ago overload ka, ay, awan manen madadaal manen. Aganan nada kaon. Anada akong ti tricycle ka, tapno sana ka na yun madadaal. Aramed ti pakakitaan, Kwarog. Ura ibagam, asaan kan nga agoverload, ang aramid mutlat ta. Madadaal tumanan ti tricycle mo. Sana nantay, narigat gayam no awan ipasadak. Nudim nga kuma iti imbaga ni uncle mo, asaan ka nga agoverload, di nagsaya at kuma. Sayang ti gundaway anaited kanyak. Adda kumapay jeep nga ipaspasadak. Agbabawi ak. Ngam sinublida matay. Ay na, Kwarog, nagsayang agundaway. Gapo iti kinatangken ti ulong, naawanan ka iti biyahe, agraman lisensyam.
Ala sigay! Diton tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Steph Meron Nalika. Ken iti direksyon Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Sound effects Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangag.